Gaudete omnes nunc, discenda est lingua Latina. Hodie est Iovis, Maii 14. Praedictio erat hodie esse tempestuosum, sed sol lucet. Heri nocte pluit, sed sol iam lucet, et non videtur esse tempestuosum hodie. Praedictio etiam est cras esse tempestuosum. Rogatum hodiernum iterum Anglice rogo de classe. Scribe responsum tuum Anglice per Google Form apud Canvas. Rogatum hodiernum est: What message do you have for next year's Latin students? Derivatio hodierna est perspective. Culture, meta in linguis discendis maxima, dividitur in partes tres: products, practices, and perspectives. Perspective, de per, Anglice through, et spectio, Anglice look at, behold, devenit. Perspective est quomodo homines mundum speciant, quid de rerum natura putant. Sententia hodierna est nemo magister natus, quae significat no one is born a leader. Scribe sententiam tuam. Pro magister scribe partem nominis primam. Exempli gratia: Nemo scriptor natus, no one is born a writer. Nemo actor natus, no one is born an actor. Fabula hodierna est Auceps et Avis in Myrto. Olim avis per silvam volabat, cibum quaerens. Subito myrtum vidit. In myrto erant myrta. O, myrta mihi maxime placet, clamavit avis, et ad myrtum volavit. Et myrta edere incepit. Myrta mihi maxime placent, clamavit avis. Subito avis aucupem ad arborem ambulantem vidit. Eheu, clamavit avis, auceps venit, necesse est mihi fugere, fortasse unum myrtum alium edere possum. Dum avis myrta edebat, auceps avem cepit. Spectatores, tempus etiam fugit et fugiamus nos. Avete atque valete.